ሰላም እንደናችሁ በዛሬው ዕለት ደግሞ ኢኮኖሜትሪክስ ሞዴል ኦር ኢኮኖሚክ ሞዴል እነዚህ ሁለቱን ሞዴሎች ያነጻጸርን የምናይበት ቪዲዮ ነው ማለት ነው ፓርት 2 ነው ማለት ነው በባለፈው እንግዲህ ዲፊኒሽን ኤንድ ስኮፕ ኦፍ ኢኮኖሜትሪክስ አይተናል በዚህ ቪዲዮ ደግሞ እንግዲህ ስለ ሞዴሎች የምናይ ይሆናል ማለት ነው ወደ ቪዲዮአችን So models are just simplified representation of the real world ሞዴል ማለት ነው እንግዲህ በሪል ወርልድ ላይ ያለው ወይም በትክክለኛው ዓለም ላይ ያለው ምድር ላይ ያለው እውነታው ማለት ነው እሱ ወደ ሲምፕሊፋይድ አድርገው ቀለል አድርገን ጀስት ቫሪያብሎችን ቀለል ያሉ ቫሪያብሎችን ተጠቅመን ለማስረዳት እንዲመች አድርገን ምናቀርበው ምን ይባላል ሞዴል እንለዋለን right model so economic model is just an organized set of relationships that describes the functioning of an economic entity under a set of simplifying assumption right so economic model ምንድነው an organized set of relationship ነው that describes the functioning of an economic entity under a set of simplifying assumption ነው simplify የሆኑ assumptionዎች ኢኮኖሚውን እንድንረዳ አድርገን የምናቀርብበት መንገድ ነው ማለት ነው right organize አድርገን እንዲሁ ደግሞ በጣም simplify አድርገን የምናቀርብበት መንገድ ነው ማለት ነው በጣም ቀላል አድርገን ማለት ነው ለሰዎች እንዲረዱት አድርገን የምናቀርብበት ነው right so it consists of three structural elements structural element አሉት the first one is a set of variables እንግዲህ ኢኮኖሚክ ሞዴል ወይም ማንኛውም ሞዴል ሶስት ቫሪያብሎች ሊኖሩት ይችላሉ ማለት ነው የመጀመሪያው set of variables ነው የተለያዩ ቫሪያብሎችን እንጠቀማለን right ቫሪያብሎችን እንጠቀማለን second one is a list of fundamental relationship right የተለያየ ሪሌሽንሺፕ ያላቸው ሊስቶች ሊኖሩን ይችላሉ and the third one is a number of coefficients እዚህ ኮኤፊሺየንቶችን ልንጠቀም እንችላለን ማለት ነው right so postulates exact or deterministic relationship among variables right እነዚህ ምንድነው ኤግዛክት የሆነ ሪሌሽንሺፕ ነው በቫሪያብሎች ያለውን የሚያሳዩት ማለት ነው ኢኮኖሚክ ሞዴሎች right so an econometrics model እንግዲህ ኢኮኖሚክ እዚህ ዘንድ ያየነው ምንድነው ኢኮኖሚክ ሞዴል ነው ኢኮኖሜትሪክስ ሞዴል ስናይ ደግሞ econometric model is consist of behavioral equations derived from economic model and specifications of the probability distributions of errors right እዚህ ጋር ምንድነው ኢኮኖሜትሪክ ሞዴል ስንጠቀም ደግሞ ኢኩዌሽኖችን እንጠቀማለን ከኢኩዌሽኑ የመጡን ቫሪያብሎችን እንጠቀማለን right ከምን የመጣውን ኢኮኖሚክ ሞዴልን በመጠቀም ማለት ነው እንዲሁ ደግሞ specifications of probability distributions of errors ምክንያቱም ኢኮኖሜትሪክስ ስናወራ ምንድነው ስለ ራንደም ነው የምናወራ ራንደም ወይም ስቶካስቲክ ቫሪያብሎች አሉ ጀስት ስቶካስቲክ ቫሪያብሎች ላይ ምን ያህል ዲስትሪቢዩሽን ኦፍ ኤረር ፕሮባቢሊቲውን እናያለን ማለት ስፔሲፋይ እናደርጋለን ማለት ነው and also it contains random elements right random ኤሌመንቶችን ይይዛል ማለት ነው which is ignored by economic models right which is ignored by economic models and also has two parts economic model የምንለው ሁለት ፓርቶች አሉ the first one is observed variable ነው the other one is disturbance right disturbance ሁለት አንደኛ ምናየው እኛ ያየነው ዳታ አለን observed variable ምንላቸው the second one is disturbance ነው ከውጭ ትንሽ ረብሻ አለ ይቅርታ ግን so postulates ወይም stochastic ወይም random relationship among variables ነው እዚህ ጋር ምንድነው ይሄ ማለየት ያለባቸው አንድ ኢኮኖሜትሪክስ ሞዴል ከሆነ ስቶካስቲክ ወይም ራንደም የሆነ ሪሌሽንሺፕ ነው የሚያሳየው አይደል ራንደም የሆነ ሪሌሽን ወይም ስቶካስቲክ የሆነ ነው but ኢኮኖሚክ ሞዴልስ ኢኮኖሚክ ከሆነ ግን ኤግዛክት ወይም ዲተርሚኒስቲክ ሪሌሽንሺፕ ነው የሚያሳየው ልዩነታቸው እዚህ ጋር ነው ማለት ነው right so example economic theories postulates that demand for a good depends on its price right እንግዲህ ኢኮኖሚክ ቲዮሪ ላይ ስናይ ለምሳሌ demand for a good depends on its price right የዲማንዳችን ከፕራይሱ ጋር ሪሌት ይሆናል ዳይሬክት ሪሌሽንሺፕ አለው ማለት ነው on the price of other related commodities on consumers income and on taste right ይሄ ምንድነው ኢኮኖሚክ ቲዮሪ ነው right ኢኮኖሚክ ቲዮሪ እንግዲህ ከዲማንዳችን ያንድ ማቴሪያል ወይም የሆነ እቃ የሆነ መግዛት የምንፈልገው ነገር ዲማንዳችን ከምን ጋር ከፕራይሱ ዋጋው ጋር price of other related commodities ሌሎች ከሱ ጋር ሰብስቲቲ ወይም ኮምፕሊሜንታሪ የሆኑ ጉዶችን እንዲህ ደግሞ consumers income ካለን ኢንካም አንፃር እንዲህ ነው ከቴክስቱ ወይም ከፕሪፈረንሱ አንፃር
ዲፔንድ እንደሚሆን ነው የሚያሳየን ኢኮኖሚክ ቲዮሪ ከሆነ ማለት ነው ኢኮኖሚክ ቲዮሪ right ኢኮኖሜትሪክስ ሲሆን ግን ይለያል ማለት ነው ሶ ኢኮኖሚክ ሞዴል በዚሁ ይገለጻል ማለት ነው ኢኮኖሚክ ሞዴል like this ኤክስፕረስ ማድረግ ይቻላል right ኢኮኖሜትሪክ ሞዴል ከሆነ ደግሞ this is disturbance or error term ማለት ይችላል ማለት ነው እዚህ ጋር እንደማየት ይችላል ኢኮኖሚክ ሞዴል ከሆነ ኤግዛክት ነው ኤግዛክት this one ግን ኢኮኖሜትሪክስ ሞዴል ከሆነ ይሄ ነው ማለት ነው እዚህ ዘንድ ምናት ዲስተርባንስ ናት disturbance or error term ወይም stochastic variable ምንላት ናት ማለት ነው right where u stands for error terms right u makes the distinction between economic and econometric model እንግዲህ ኢኮኖሚክ ሞዴል እና ከኢኮኖሜትሪክስ ሞዴል የሚለያዩ በምንድን ነው ማለት ነው በዩ ነው ወይም disturbance term ወይም በኤረር term ነው ማለት ነው right so the main difference between the economic model and the econometric model is just economic modeling is exact in nature whereas the latter contains a stochastic term also right እንግዲህ ዋና ልዩነታቸው ኢኮኖሚክ ሞዴሉና ኢኮኖሜትሪክ ሞዴል ምንድነው ኢኮኖሚክ ከሆነ ኤግዛክት የሆነ ነው ኤግዛክት በቃ ትክክለኛው ነው ሾው ያደርግልናል ትክክለኛው ፎርሙላ ትክክለኛ ቫሪያብሎችን just ሾው ያደርግልናል but ኢኮኖሜትሪክስ ከሆነ ግን ኢኮኖሜትሪክ ሞዴል ከሆነ ግን ስቶካስቲክ ተርሙን ያሳየናል ማለት ነው ከዛ በተጨማሪ ከኤግዛክቱ በተጨማሪ ስቶካስቲክ ወይም ዲስተርባንስ ተርም ወይም ኤረር ተርም ምንለው ይይዛል ማለት ነው why we include the error term in the model በኢኮኖሜትሪክ ሞዴል ለምንድን ነው ኤረር ተርም ልናገኝ ይቻላል ወይም ኤረር ተርም እየጨመር ነው ይሄ ጥያቄ መልሱት በራሳችሁ ለምንድን ነው so the other one is aim and methodology of econometrics ምንድነው ዓላማው የኢኮኖሜትሪክስ ዓላማው ምን ይመስላል የሚለውን ስናይ so the first እንግዲህ ሶስት ዓላማዎች አሉ ኢኮኖሜትሪክስ ሶስት ዓላማዎች አሉ በዋናነት the first one is analysis ለማድረግ ጥናት ለማድረግ right testing the implications of theories ቲዮሪዎች ቴስት ለማድረግ right ቲዮሪዎች በትክክል ይሰራሉ ወይ ለምሳሌ አሁን ኢኮኖሚክስ ስትማሩ ማክሮ ላይ ማይክሮ ላይ የተማራችሁት ብዙ just theoretical concepts አሉ እነዛ ትክክለኛ ናቸው ወይ የሚለው ነገር ቴስት ለማድረግ ለመፈተሽ ነው ማለት ነው right verifying how well economic theories explain the observed behaviors of economic units right እነዚህ የኢኮኖሚክ ቲዮሪዎች እንዴት ነው ኦፕሬት የሚያደርጉት right ትክክለኛ ማርኬቱ ላይ እንዴት ነው ኢፌክታቸው የሚለው ነገር ቴስት ለማድረግ ነው the other one is policy making ነው ፖሊሲ ለማውጣት right እቅዶች ለማውጣት ሊሆን ይችላል right ፖሊሲዎችን ያንድ ሀገር ለምሳሌ ኢኮኖሚ ፖሊሲ ለማውጣት በጣም አስፈላጊ በፊት ኢኮኖሜትሪክስ አናላይዝ እናደርጋለን ማለት ነው right so obtaining numerical estimates of the coefficients of economic relationship for policy simulation right ፖሊሲዎችን ለማመስረት ወይም አዳዲስ ፖሊሲዎችን ለመስራት ለማውጣት ፖሊሲ ሜኪንግ ለማድረግ ኢኮኖሜትሪክስ በጣም ወሳኝ ነው ማለት ነው the third one is forecasting right in order to forecasting ማለት ነው ትንበያዎችን ለማድረግ ለመተንበይ ኢኮኖሚው የዛሬ 10 አመት የዛሬ 5 አመት የዛሬ በቃ 20 አመት ምን ይሆናል የሚለው ነገር ለመተንበይ ማለት ነው right using the numerical estimates of the coefficient in order to forecast the future value of economic magnitudes right የኢኮኖሚ ሁኔታ ምን ይመስላል ወደፊት የሚለው ነገር ፎርካስት ለማድረግ እነዚህ numerical estimators በመጠቀም ማለት ነው right for planning of economic development ለምሳሌ ለኢኮኖሚያዊ እድገት ፕላን ለማውጣት ቅዶችን ለማውጣት በጣም አስፈላጊ ነው ማለት ነው methodologies ምን ይመስላል የሚለውን ስናይ just econometrics research is concerned with the measurement of parameters of economic relationships and predicting of value of variables right እንግዲህ econometric research ሲሰራ በዋናነት just የሚያተኩረው ምንድነው measurement of parameters for economic relationship ነው right የኢኮኖሚው ላይ ያሉ ፓራሜትሮች ያላቸውን ሪሌሽንሺፕ ነው ሜጀር የሚያደርግልን right and predictions of the value of variables እንዲሁ ደግሞ እነዛ ቫሪያብሎች ምን አይነት ቫልዩ አላቸው ምን ያህል ኢፌክት አላቸው የሚለው ነው የሚያጠናልን ማለት ነው right so starting with the postulated theoretical relationship among economic variables the following step or stages are involved in economic research methodology right econometric research ስንሰራ የሚያስፈልጉ ናቸው right
ኢኮኖሜትሪክስ ሪሰርች ስንሰራ የሚያስፈልጉን ስቴፖች right ስቴጆች ናቸው እነዚህ the first one is specifications of the model right ሞዴሉን ስፔሲፋይ ማድረግ አለብን right the other one is estimations of the model estimate ማድረግ አለብን ስፔሲፋይ ካደረግን በኋላ estimate ማድረግ አለብን ሞዴላችን then evaluate the estimates evaluate መገምገም አለብን and evaluations of the forecasting power of the estimate model እነዚህ ስቴፖች ማሄድ አለብን ማለት ነው the first one is specifications of the model right you have to specify the model that means formulations of maintained hypothesisዎችን መላምቶችን ማቅረብ ማለት ነው maintain ማድረግ it's about just expressing the relationship between economic variables in mathematical form right mathematical form ተጠቅመን economic የሆኑ variable relationshipአቸውን መግለጽ right so it involves the determinants of just variables including the model dependent and independent variables ያስፈልጋሉ ምክንያቱም በኢኩዌሽን ስለሆነ የምንገልጸው ለምሳሌ quantity demand is equal to a plus b times price right ማለት ይችላል like this express ማድረግ አለብን ማለት ነው right mathematical form and also at the time ደግሞ dependent እና independent variables ይኖራሉ ምክንያቱም function ስንገልጽ በfunction ጊዜ ምን አለ dependent independent variable አለ right so the other one is the size and sign of the parameters of the model prior theoretical expectations right size እና sign of parameter right sizeአችን sign that means ፎርሙላችን ላይ ያሉ ሳይኖች አሉ ፖዚቲቭ ኔጌቲቭ ሳይኖች ፕላስ ማይነስ like that and size ምንለው ደግሞ ፎርሙላው ምን ያህል ኮኤፊሺየንቶች ምናምን የሚለው ነገር ነው ፎርሙላው ማለት ነው ባጭሩ ማለት ነው the other one is the mathematical form of the model right የሞዴሉ mathematical form general form እናስቀምጣለን ማለት ነው ለምሳሌ number of equations maybe and also specific functional form of the equation linear or nonlinear መሆን እናስቀምጣለን ማለት ነው specification ላይ right so it just presupposes the knowledge of theories and familiarities with a particular phenomenon being studied right it should be just theory inspired and data centered እንግዲህ በቲዮሪ እና በዳታ የተደገፈ መሆን አለበት ማለት ነው so it is most important and difficult stage of any economic relationship right ይሄ በጣም ስፔሲፋይ ለማድረግ ስፔሲፊኬሽን ላይ ትንሽ አስቸጋሪ ነው ብዙ ጊዜ በጣም ዲፊካልት ፓርት ነው right and so it is often the weakest point of most econometric applications ብዙ econometric applications ላይ በጣም ደካማ ሳይዱ እዚህ ጋር ነው ማለት ነው ብዙ ጊዜ አስቸጋሪ ነው ምክንያቱም ፎርሙላ ጀነራል የሆነ ፎርሙላ ነው ምን ሰጥ ለሞዴላችን right ብዙ ጥንቃቄ የሚያስፈልግበት ቦታ ነው ማለት ነው right almost all econometric model are sensitive to specification error ብዙ ጊዜ ምንድነው specification error ላይ ነው ለምን ምክንያቱም አስቸጋሪ ነው አንደኛ ጀነራል የሆነ ፎርሙላ ነው የምናወጣው right ጀነራል የሆነ ፎርሙላ ነው የምናወጣው ማለት ነው common reasons እንግዲህ እዚህ ጋር ስናይ በአጠቃላይ ሪዝኖች ምን ይመስላል ስንል imperfection and looseness statement in theories right ብዙ ጊዜ ስቴትመንቶች ወይም እነዚህ ቲዮሪዎች በትክክል ያልተገለጹ ሊሆን ይችላሉ right ቲዮሪዎች በትክክል ያልተገለጹ ሊሆን ይችላሉ second one is limitations of our knowledge ከእውቀት አንፃር ሊሆን ይችላል ምክንያቱም ለምሳሌ ኳንቲቲ ዲማንድ ከፕራይስ ጋር ምን ያህል ሪሌሽንሺፕ እንዳለው ላናውቅ እንችላለን even እንኳን ኳንቲቲ ዲማንድ እና just ፕራይስ ያላቸው ሪሌሽንሺፕ ፖዚቲቭ ነው ኔጌቲቭ ነው የሚለው ነገር በምን ያህል ነው ኮኤፊሺየንቱ ምን ይመስላል right ኢንተርሴፕቱ የሚለው እነዚህ ማወቅ አለብን right ለዛ ነው ዲፊካልት የሚሆነው ማለት ነው the other one is obstacle in data requirement right ዳታ ላይ ዳታ መሰብሰብ ላይ በጣም ችግር አለ ማለት ነው ያስቸግራል so what are the most common errors of model specification model specify ስናደርግ በጣም ብዙ ጊዜ የተለመዱ ችግሮች አሉ ዲፊካልቲዎች አሉ the first one is omissions of important variables from the model በጣም አስፈላጊ የሆኑ ቫሪያብሎችን ኦሚት ማድረግ መርሳት ይሄ አንደኛው ፕሮብለም ነው ሁለተኛ ደግሞ inclusions of irrelevant variables in the model አላስፈላጊ የሆኑ ቫሪያብሎችን ሞዴላችን ወይም ጀነራል ፎርሙላችን ላይ ማስቀመጥ
በሶስተኛ ደረጃ ደግሞ wrong mathematical form and measurement error እንግዲህ እንዳልሁት ጀነራል የሆነ ፎርሙላ ስለምናወጣ እዚህ ጋር ጥንቃቄ በጣም ይጠይቃል ማለት ነው ስለዚህ ብዙ ጊዜ ኤረር የሚካሄደው ምንድነው wrong የሆነ mathematical form ማውጣት ማለት ነው right note our econometric model are misspecified to some extent right hence we seek our model to be just reasonable well specified keep our errors relatively modest right the second one is estimations of the model ሞዴላችን estimate ማድረግ አለብን right that means it's just testing maintained hypothesis right and it's about providing numerical estimate of parameters of the model እንግዲህ numerical የሆነ statement መስጠት በቁጥር መስጠት right it's purely a technical stage which requires knowledge of just the various econometric model or method and their assumption እንግዲህ የተለያየ assumptionዎችን econometric ሜትዶችን ማወቅ አለብን ማለት ነው እንዲሁ ደግሞ the economic implication for estimate እነዚህ ያስፈልጉናል ማለት ነው so this stage involves the first one is data collection በመጀመሪያ ይሄ ስቴጅ ላይ ምን ያስፈልጋል data collect ማድረግ አለብን right you have to gather data on the variables included in the model you have to collect data data collection ያስፈልጋል the second one is examining the aggregate problem of the model examining the aggregate problems model examining the possibility of aggregate errors in the estimate of coefficients you are teacher okay I was considering you are a student but I was just recording the video no matter do you have a class we have a class but there is not totally this place socket here okay do you need this class unless we look another class if I lose okay no matter but the reason I say this I'm recording the video like that okay. This stage involves the first one is data collection right that is gathering of the data on the variables including the model ይቅርታ ረብሻ ነበር so the second one is examining the aggregating problems of the model right examining the possibility of aggregate errors in the estimate of coefficients examine ማድረግ አለብን ዳታ ኮሌክት ማድረግ አለብን ማለት በዚህ estimations of the model ሞዴሉን estimate ስናደርግ እዚህ ጋር ቁጥሮችን ቫሪያብሎችን እናስቀምጣለን ማለት ነው so examining of the identifications of conditions of the model you have to check whether the parameters are true coefficients of the estimated model and to determine whether a relationship can be statistically estimated or not right and also you have to examine the degree of multicollinearity the degree of correlation between explanatory variables ይህ ማለት ነው በቫሪያብሎች እያንዳንዱ እዚህ ምን ገልጻቸው ቫሪያብል ፎርሙላውን ስንጠቀም right ምክንያቱም በዚህ ጊዜ ፎርሙላውን እንጠቀማለን ፎርሙላው ላይ ያሉ ቫሪያብሎች አሉ ወይም ኤክስፕላናቶሪ የሆኑ ቫሪያብሎች right ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎች እነዚህ እያንዳንዳቸው እርስ በርሳቸው ይገናኛሉ አይገናኙም የሚለው ወይም መልቲኮሊናሪቲ ምንለውን ኮንሴፕት እዚህ ጋር ኤግዛማይን እናደርጋለን ማለት ነው right the other one is you have to choose or choice of just appropriate economic techniques for estimation right በቃ ምን ፈልገውን ወይም አስፈላጊ የሆነ ኢኮኖሜትሪክ ቴክኒክ ፎር ኤስቲሜሽን መጠቀም አለብን ለምሳሌ ኦኤልኤስ ሎጂት ፕሮቢት ምንላቸው እነዚህ የተለያየ ኤስቲሜሽን ሜቶዶች አሉ ቻፕተር 2 ላይ እንታዩታላችሁ ማለት ነው the other one is single equation technique right single ወይም simultaneous equation technique ልጠቀም እንችላለን single equation ምንለው እያንዳንዱ ኢኩዌሽን ላይ apply to one equation at a time ነው አንዱ ኢኩዌሽን ላይ second ያው ይሄ ማቴማቲካል እንትን ነው ችግር የለውም simultaneous equation ደግሞ ሶስቱን ወይ አራቱን ኢኩዌሽን ባንድ ላይ አድርገን ምናሰላበት ጊዜ ነው so ይሄ ፕራክቲካል ላይ ቲዮሪቲካል ስለተቀመጠ እንጂ ሁሌ የምትሰሩበት ነው so what are some important criteria for choice of appropriate estimation techniques right እንግዲህ appropriate የሆነ estimation technique ለመጠቀም የሚረዱ ምን ሜቶዶች አሉ የሚለውን ስናይ so the nature of relationship and its identification conditions right ምክንያቱም የተለያየ ክራይቴሪያዎች አሉ ብዙ አይነት estimation ቴክኒኮች አሉ
ግን ዲፔንድ የሚያደርገው ምንድነው ኔቸር ኦፍ ሪሌሽንሺፕ ያላቸው ቫሪያብሎች ያላቸው ኤክስፕላኔተሪ ቫሪያብሎች ያላቸው ሪሌሽንሺፕ ዲፔንድ ያደርጋል ማለት ነው the other one is desirable properties of estimate obtained maybe unbiased efficiency consistency and sufficiency የምንላቸው ኮንዲሽኖች አስፈላጊ ናቸው the purpose of econometric research analysis forecasting policy making ነው ማለት ነው right the other one is simplicity of the technique right ቴክኒኩን ሲምፕሊ ማድረግ አለብን ሲምፕል ማድረግ አለብን so easy computation and less data requirement right ለዚህ ቴክኒኩን ሲምፕል ካርግ ነው ኮምፒውት ስናደርግ በጣም ኢዚ ይሆናል እንዲሁ ደግሞ ትንሽ ዳታዎች እንዲያስፈልጉን ይሆናል ማለት ነው right the other one is time and cost requirement right የጊዜና የወጪ አስፈላጊነት the other one is estimate evaluations of estimate እንግዲህ estimate ያደረግነው ነገር evaluate ማድረግ አለብን right evaluate መገምገም አለብን ማለት ነው እንዴት ነው የምንገመግመው የሚለውን ደግሞ ስናይ it's about determining of reliability of estimate result of the model ትክክለኛነቱ አስተማማኝነቱ ሞዴላችንን ቼክ እናደርጋለን ማለት ነው ዲተርማይን እናደርጋለን right the other one is it consists of deciding whether the estimate are theoretically meaningful statistically satisfactory and econometrical correct መሆናቸውን ቼክ ማድረግ አለብን right theoretically correct meaningful መሆን አለባቸው statistically satisfactory መሆን አለባቸው እንዲሁ ደግሞ econometrically ደግሞ correct መሆን አለባቸው right የሰራነው ሞዴል ማለት ነው so evaluation criteria involves እንግዲህ evaluate ስናደርግ just እነዚህ economic criteria statistical criteria econometric criteriaዎች አሉ ማለት ነው right so the first one is economic priority criteria economic criteria ምን መሰል አለበት evaluate ስናደርግ economic criteria ምን መሆን አለበት እንግዲህ refers to size magnitude and sign of the parameter ነው right እነዚህ ሳይዙ ወይም የቫሪያብሎችን ስንጠቀም ያላቸው ኮኤፊሺየንቶች የኮኤፊሺየንቶች ሳይዝ ሳይኑ እነዚህ በጣም ጥንቃቄ ማድረግ አለብን ማለት ነው right the other one is determined by economic theory right determine የምናደርገው በምንድነው economic theory ነው economic theory ማለት አለብን መግለጽ አለብን አጠቃላይ ኢኮኖሚክ ምንድነው ሞዴላችን ላይ ኮንክሉዥን ስናደርግ ኢኮኖሚክ ቲዮሪ ምን ይመስላል የሚለው ነው ኮንክሉድ ማድረግ አለብን the other one is estimate with wrong sign or size should be rejected unless there is a good reason to believe the results right እንግዲህ wrong sign ከሆነ ወይም size ካለ ማስወገድ አለብን statistical criteria ወይም first order test ስንጠቀም ምንድነው በዚህ ጊዜ የተለያዩ ሜቶዶችን ልንጠቀም ይችላል ማለት ነው aims at evaluating statistical reliability of estimate statistically ትክክል ነው የሚለው ነገር evaluate ማድረግ አለብን right are determined by statistical theories statistical የሆነ ቲዮሪዎችን determine ማድረግ አለብን በዚህ ጊዜ ምን ልንጠቀም እንችላለን correlation coefficient test standard error test ወይም t test f test r square test እያለን መጠቀም እንችላለን እነዚህ ቻፕተር 2 ላይ ታዩታላችሁ የተለያየ statistical testing ሜቶዶች አሉ right ምን እንጠቀምባቸው so በሶስተኛ ደረጃ የምናየው econometric criteria econometric criteria ወይም second order test እንለዋለን ወይም pulse estimation test እንለዋለን right so aim at just detecting the violation or validity of the assumptions of the econometric technique employed ነው በቃ detect ነው የሚያደርገው right እነዚህ validity የአሳምፕሽኖችን ቫሊዲቲውን ኢኮኖሜትሪክ አሳምፕሽኖች አሉ እነዛን ቫሊድ ያደርጋል አያደርግም ይጣረዛል አይጣረዝም የሚለው ነገር ዲተርማይን ያደርጋል the other one is are determined by econometric theories right ስለዚህ econometric ቲዮሪዎችን determine ያደርጋል the other one determines the reliability of statistical criteria help us just establish whether the estimates have desired properties of unbiasedness efficiency and consistency right እነዚህ ቼክ ያደርግልናል ማለት ነው so the other one is evaluations of forecasting power of the model እንግዲህ ሞዴላችን ፎርካስት ማድረግ ይችላል አይችልም የሚለው ነገር ስናይ this stage involves just investigations of the statement stability of the estimate and their sensitivity to change in the size of the sample ነው ወይም ይሄ ምንድን ማለት ነው the ability of the model to predict the future value of dependent variable right ወደፊት ያለውን ነገር ፎርካስት ማድረግ ይችላል ወይ ፕሪዲክት ማድረግ ይችላል ወይ የሚለውን ነገር ቴስት ያደርጋል ማለት ነው the other one is extra sample performance of the model
the extra sample performance of the model. That means outside sample data, extra sample performance of the model, and some way of just establishing the forecasting power of the model are maybe using estimates of the model for just a period not included in sample, right? እንግዲህ ሞዴላችን ያልተጠቃለሉ estimate ሊያደርግ ይችላል ማለት ነው። And also estimating the model with an expanded sample, right? Additional observations ማለት ነው። So conducting test of statistical significance for different PTU in the actual, original, new or forecast value to check forecast power of the model. ይህም በአጠቃላይ ምንድነው ወደፊት ያለውን ትንበያው ላይ ኢፌክቲቭ ነው አይደለም የሚለው ነው የሚያሳየን ማለት ነው። So ስለ እንግዲህ ኢኮኖሜትሪክ ሞዴል ሳማራይዝ ስናደርግ ምንድነው እንግዲህ ኢኮኖሜትሪክ ቲዮሪ አለ፣ ኢኮኖሚክ ቲዮሪ አለ። ኢኮኖሚክ ቲዮሪውን በማቴማቲካል ሞዴል እንገልጸዋለን። እንዲሁ ደግሞ ማቴማቲካል ሞዴሉን ስፔሲፋይ እናደርጋለን ወደ ኢኮኖሜትሪክ ሞዴል። ዘን ዳታዎችን ኮሌክት እናደርጋለን። ጀስት ኤስቲሜት እናደርጋለን፣ ኤስቲሜሽን እንሰራለን። ዘን ሃይፖቴሲስ ቴስቲንግ እናደርጋለን። ጀስት ፎርካስት እናደርጋለን ወይም ፕሬዲክት እናደርጋለን። ጀስት ዩዚንግ ሞዴል ፎር ፖሊሲ ፐርፐዝ ራይት። ዘን ይህን ከጨረስን በኋላ ፖሊሲ ሜክ ለማድረግ እነዚህ ኢኮኖሜትሪክስ እንጠቀማለን ማለት ነው። what are desirable properties of econometric model? የኢኮኖሜትሪክ ሞዴል በጣም ዲዛይረብል አስፈላጊ ጥሩነቱ ምንድነው ስንል is the goodness of an econometric model is judged according to the following desirable properties. እነዚህ ፕሮፐርቲዎች በጣም ወሳኝ ናቸው። the first one is theoretical plausibility. ቲዮሪው ትክክል መሆን አለበት right? The model should be compatible or consistent with the postulate of economic theories. እንግዲህ ኢኮኖሜትሪክ ሞዴል ላይ ያለው ነገር ከኢኮኖሚ ቲዮሪ ጋር የሚጣረዝ መሆን የለበትም right? በትክክል መገለጽ compatible መሆን አለበት፣ consistent መሆን አለበት right? The other one is explanatory ability. That means the model should be able to explain the observation of the actual world right? እንግዲህ ዓለም ላይ ያለው ወይም በትክክለኛው መሬት ላይ ያለው ነገር መግለጽ የሚችል መሆን አለበት። The third one is accuracy of the estimate of the parameters. The model should approximate just as best as possible the true parameters of the model. እንግዲህ accurate በቃ approximately accurate የሆነ estimations of the parameter ሊሰጠን ይገባል ነው የሚለው። The other one is forecasting ability. Forecasting ability ማለት ወደፊቱን ፕሪዲክት የማድረግ አቅማችንን ማሳየት አለበት። That means the model should produce satisfactory prediction of future values of the dependent variables, right? ወደፊት ያለውን relationship መግለጽ አለበት። The fifth one is simplicity, right? The fewer the equation, the simpler their mathematical form and the better the model is considered synthesis parameters. ስለዚህ ቀላል ሊሆን መሆን አለበት። በተቻለ መልኩ ቀለል ማለት አለበት ማለት ነው። So በሚቀጥለው ቪዲዮ ሌክቸር እንግዲህ source and types of data የሚለውን የምናይበት ቪዲዮ ይሆናል። So ይህን ቪዲዮ እስከዚህ ስላያችሁ በጣም አመሰግናለሁ። ቪዲዮ ከተመቻችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ያደርጋችሁ ይህን ቻናል ሰፖርት ማድረግ ትችላላችሁ። አመሰግናለሁ።